Fazem alça. Ai da, ai da, ai da, ai da. Оле. Оле. Ова е големата е наша. Али е ваша? Да, големата е наша. Жико пази. Ама како да мъкваме на сега? Сега ти на дърво, ти я правиш там или хени за наше дома, или жико закачи на дърво и влечи. Влези си. Хайде, Улева, ама па се нунко снимаш. Хайде, хайде ти, чудра. А, па ни Улева, ама та. Елена, Елена. Елена, ай, уди тук, ама. Деца. Thank you.
Haide, ia da sacă de strau ia. Mamă, trebuie să faci cu mine. Mamă, puțin mușe pe grad. Trebuie. Bașa plăci pe mine, pe mine. Не може да си за ноѓу кревет. Буде. Чека вам. Ви не сваќате. Вие бевте онде што е дечкото? Да, да. Ајде, ајде. Оди. Што се не е бенето. Па са кучо. Па са Hajde, počnem se gospodinu Dolci Lipče. Nije kako navora se spremio. Ja da mislim. To ide? Čekaj, ne možda biti najbolji. Zaširujte se ovdje stavim. Da, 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 Ова е тембела. Е тембела. Не, не. Само да снимате мене. Не, таму. Највише сам живот. Највише сам. Значи, ја став него мис. Баш, да вирам што Не, не, не ме тера да копам. Не се копа за пиење. Мезето, мезето. Ајчко, стоја шишето, ајчко, стоја шишето. Зима га шишето, зима га шишето. Зима га шишето. Мошки и дома, пора. Не ме тера да. Ја за копчув и се на тим друг. Нема, вика, нема вечер, песе. Мон забегло да не бъдем буковица. Нема вече. Се пијаници како држиме шишиња, ќе рече се овие пијаници. Ја погачата. Ја погачата. Поприбрало. Куково. И ќерката дојде. Може како оде. Па даде, ама кој? Се отиде, утре оди за Крчка. Вика ќе се спаја. Ама ја Ай носи. И друго да се е много. Благодарено. Мама ли те да не те подмини? Е, убава работа. Мразиш ме? Я мраз. Я ти се сетам го гостеям, малко ми се там. Да ти диеш се малко. Чека, я ке ти донеш. А, я ке во. Води. Смрхлете, да те тушим. Я сега можна и позабит, инако не можеш да те познаеш. Не си стои. Сам се с тебе за... Сам сабе, качил се тоа и сам така ми скои. Како кули Дидано тамо шо. Ама сам се го прскал што? Е, там на доле вика. Подванќе вика. Е, села не дали. Оттамо, тоше.
Hajde. Evo stotka. Stotka, ajde. Prodadena, ajde. Stotka. Davajte, davajte, davajte. Čekaj, pa neka stotka. Gotovo. Zdravije, kako služi. Samo tiket. Evo, isto. Pa, poleke. 10 dinara, ajde. Ajde, 20. 20. 30. 30. 50. 50. 70. 50, 70. 100. 100. 100. 100. Hajde, hajde, hajde. Hajde na rilu gore. 100. 110. 120. 120. Hajde, hajde. Daj mu. Hajde, čekaj, čekaj. Evo, nešao uvijek. 140. Vi kajte povrgo. 140. Ja mrkne. Ja su neki stoji. Gotovo, 140. Hajde, ne neka. Neka. Hajde, neka. Se plati u gotovo. Ne rati, rati nema. Stotka! Stotka! 110! 130! 140! 140! 150! 200! 200! Čekaj, kod je? Što pari? A, tu ma. A, dobro, ti je se tamo, dobro. 200! 200! Ajde, Đorom. Ti je tako da ne se stave ni zdravije pari. 150! 150! 150! 150! 150! Ajde, nema, nema. Ima, nema. Če pa nešta mu kaj pozivnili? A baš, da je. To je pesičko tu znamo da ide. Leno, nama kmeni. Prosto, ide tako. Ja sam Sve imaš. Ne be, vani ga vako. Vani ga bre vako. Ajde, se vam. Vani ga, ajde. Ajde. Kom tako se trebalo. Ja ti evo znam revo kuk. A, pa, kuk. Pa ne do neko kalenčko. Če bide, če bide, če bide, če bide. Žiško. Pa nema neko. Ako hoćeš da gledamo koji znaje? Ajde, kranče na ovakvog sako. Što zemlje? Te platam dobro, Filip. Mogu je, Đeno. Nasite, hajde. Za doma, daj, donesi tamo mi stava. Ebe, sol. Boš ti imaš i na dodene? Za? Dimitre, sol da, hajte. Malo komandička ne stavi više. Paže više, ja povjerao. Ja ću vidjeti kako glava nisam. Ko će uzeti pa ti uzeti tamo? Pa ima to za rijeti. Čekaj. Čekaj što zakačem. Ajde, ovo nešto će biti. Ajde. Evo, trebam bubrek. Da.
Това става, ако нема. Нема шо да збори, турай му тамо. Айде, наче. Епа добро да јас шо реко се, айде, кој се? Школата. Ја на школата, айде, айде, школата. Епа дејаја за тебе, јукат најстар тука си, айде. Епа нати са, сакаш не знам шо са. Сакаш, неки што е. Неки што е, твоја не се вика, мајде. Сетот сите не кукршли, ако не се посол. Бова, само со една глава, ја ми се друга не знам.